Shalom dan salam sejahtera saya ucapkan bagi saudara dan saudari yang menonton hari ini. Dan saya ingin mengucapkan selamat datang kembali lagi ke ibadah raya online di UMC Gereja Bahasa. Saya harap saudara dan saudari di sana yang menonton sehat-sehat dan penuh dengan sukacita. Mari saya ajak kita semua untuk sediakan hati kita, sediakan jiwa kita untuk mengikuti ibadah raya hari ini. Saya akan pimpin kita dalam doa. Haleluya Tuhan, terima kasih sekali lagi Bapa Tuhan, Engkau telah menjaga kami ya Tuhan. Sepanjang minggu ini Bapa Tuhan, sepanjang hari kami bernafas Bapa Tuhan, Engkau memberkati kami dengan luar biasa Tuhan. Tuhan, pada hari ini ya Tuhan, sebelum kami mendengar kebenaran firman-Mu Bapa Tuhan, sediakan hati kami, sediakan jiwa kami, agar kami dapat apa yang kami dengar Bapa Tuhan itu menjadi bagian kami, itu menjadi kekuatan bagi jiwa kami. Penuhi juga kami Tuhan dengan penuh dengan sukacita, agar kami Tuhan terus kuat di dalam-Mu. Terima kasih Tuhan, terima kasih Bapa. Semua ini saya mengucap syukur dan berdoa. Amin. Shalom kepada semua jemaat yang berada di rumah atau dimanapun Anda berada saat ini, itu tidak akan menjadi halangan bagi kita untuk memuji, memuliakan Tuhan pada pagi hari ini. Amin. Ada rasa bahagia bila menyembah Tuhan, ada rasa sukacita bila kita menyanyi. Haleluya. Mari kita menyanyi, nyanyi glory, glory, haleluya. Kita menari bagi Tuhan, amin. Glory, glory bagi Sang Raja. Oh nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Nyanyi glory,
Haleluya. Di dalam menyembah, di dalam memuji kita akan merasa bahagia apabila kita datang kepadanya. Mari kita menyembah Dia Juru Selamat kita. Amin. Dalam terang yang ilahi, terang damai telah lahir, genap rencananya di dalam dunia. Putra Tunggal Maha Kudus, satu-satunya penebus, datang ke dunia sebagai jawaban. Juru selamat dunia, Kristus Tuhan, Dia firman yang jadi manusia, bawa pengharapan bagi kita, terima kehidupan yang kekal. Kasihnya penuh kuasa sempurna, sungguh layak terima segala pujian. Juru selamat dunia, Kristus Tuhan, Dia firman yang jadi manusia, bawa pengharapan bagi kita, terima kehidupan yang kekal. Juru selamat dunia, Kristus Tuhan, Dia firman yang jadi manusia, bawa pengharapan bagi kita, terima kehidupan yang kekal, terima kehidupan yang kekal, terima kehidupan yang kekal. Haleluya, haleluya Yesus. Tuhan, Engkau adalah juru selamat kami ya Tuhan. Dan benar Tuhan, hanya Engkau yang layak Tuhan. Hanya Engkau yang layak menerima segala pujian kami, karena Engkau adalah satu-satunya juru selamat kami Tuhan. Dan kami sangat bersyukur Tuhan, karena Engkau telah lahir dunia ini Tuhan, untuk menjadi terang dan memberi keselamatan kepada kami Tuhan. Oh haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Jemaat, mari pada saat ini saya mengajak kita untuk berdiam diri. Kita
tanyakan dalam hati kita. Dalam hati kita betapa besar pengorbanan Tuhan. Di mana Dia telah lahir dan Dia juga telah mati dan bangkit untuk kita. Haleluya, mari kita sama-sama mengangkat lagu ini. Yesus lahir memberi terang baru. Yesus lahir memberi terang baru. Haleluya. Yesus mati memberi keselamatan. Benar Tuhan, tiada dapat ku berikan selain semua hidupku. Kau Yesus, Tuhan dan Rajaku. Sekali lagi, Yesus lahir memberi terang baru. Yesus lahir memberi keselamatan. Tiada dapat ku berikan selain semua hidupku. Kau Yesus, Tuhan dan Rajaku. Katakan Yesus, Yesus. Dalam hidupku, Yesus, Yesus. Oh Yesus, tinggikan namamu, Raja segala raja di bumi. Mari lagi, sekali lagi kita naikkan sama-sama lagu ini. Haleluya. Benar Tuhan, tiada dapat ku berikan selain semua hidupku. Kau Yesus, Tuhan dan Rajaku. Katakan Yesus, oh Yesus, oh Yesus. Kau terbesar dalam hidupku. Yesus, Yesus, oh Yesus, oh Yesus. Tinggikan namamu, Raja segala raja di bumi. Oh, Raja segala raja di bumi. Kita nyatakan lagi, Yesus, Yesus, dengan nada yang perlahan memanggil nama Yesus. Yesus, Kau Terbesar di dalam hidupku, Yesus, Yesus. Yesus, Oh Yesus, ku tinggikan namamu, Raja segala raja di bumi. Raja segala raja di bumi. Sekali lagi Yesus, Yesus. Oh Yesus, oh Yesus. Kau terbesar di dalam hidupku. Oh Yesus, oh Yesus. Ku tinggikan namamu, Raja segala raja di bumi. Oh, oh Yesus, Yesus. Oh Yesus.
segala raja di bumi, raja segala raja di bumi. Kau Raja segala Yesus. raja, terima kasih Tuhan. Kau terbesar, Yesus. Oh Yesus, Yesus, Kau terbesar, Yesus, Kau yang terbesar. Yesus, katakan Yesus, katakan Yesus, Kau layak. Haleluya, haleluya. Saudara dan saudari yang dikasihi, mari kita berdoa untuk dua perkara. Perkara pertama, kita berdoa untuk negara kita Malaysia. Kita berdoa untuk pemulihan ekonomi. Kita berdoa juga Tuhan untuk pemulihan bagi negara Malaysia. Semua sektor-sektor perniagaan kita doakan agar dipulihkan dan dibangunkan kembali. Kita berdoa juga agar segala keuangan dalam negara ini digunakan dengan bijak dan penuh dengan integriti. Mari kita berdoa. Haleluya Bapa Tuhan, terima kasih sekali lagi Tuhan, kami mengucap syukur Bapa Tuhan, Engkau telah menjaga negara kami yang tercinta ini Malaysia Bapa Tuhan, dalam segala hal yang sedang berlaku, yang akan berlaku Bapa Tuhan. Kami tidak tahu Bapa Tuhan apa yang mungkin yang akan berlaku di masa hadapan, tapi yang kami tahu Bapa Tuhan, Engkau tetap menjaga Bapa Tuhan. Dan pada saat ini Tuhan, kami berdoa Bapa Tuhan untuk ekonomi di Malaysia Bapa Tuhan, agar Engkau pulihkan Bapa Tuhan. Di mana Tuhan, di ekonomi yang dilumpuhkan Tuhan, Engkau pulihkan kembali Bapa Tuhan. Karena Engkau Jehovah Jireh kami Bapa Tuhan, Engkau memberikan Tuhan kepenuhan dan juga kesembuhan dalam ekonomi negara kami. Tuhan, Engkau juga begitu juga menjaga Tuhan para pemimpin negara ini Bapa Tuhan, yang menggunakan Tuhan keuangan ini untuk membangunkan negara, agar keuangan yang ada nih Bapa tidak digunakan Tuhan dengan sewenang-wenangnya Bapa Tuhan, tetapi Tuhan digunakan dengan bijak, penuh dengan integriti, penuh dengan kewaspadaan Bapa Tuhan, agar apa yang dilaburkan atau apa sahaja Bapa Tuhan digunakan dalam negara ini adalah untuk kebaikan seluruh negara dan juga rakyatnya. Haleluya Tuhan. Terima kasih Yesus, terima kasih Bapa. Perkara kedua yang kita ingin doakan adalah untuk negara Korea Selatan. Saudara dan saudari, saya mengajak kita untuk berdoa bagi generasi muda di negara ini, agar Tuhan mula bekerja di kalangan mereka dan terjadi suatu kebangkitan rohani yang besar-besaran. Kita juga berdoa agar pada masa tempo pandemik ini, mereka akan berbalik daripada fokus sekuler mereka dan mula mencari Tuhan, mula mencari wajah Tuhan. Dan juga kita berdoa bagi perlindungan ke seluruh negara Korea Selatan ini daripada COVID-19 yang kian meningkat. Mari kita berdoa. Haleluya Tuhan, terima kasih sekali lagi Bapa Tuhan, untuk pelindungan-Mu Tuhan bagi negara Korea Selatan. Tuhan, dan masa ini Bapa Tuhan, pada saat ini kami berdoa bagi negara ini Bapa Tuhan, khususnya juga Tuhan bagi muda-mudinya Bapa Tuhan.
yang di dalam negara ini, agar mereka Tuhan bangkit Bapa Tuhan. Apabila Engkau memanggil mereka Bapa Tuhan, mereka akan mendengar suara-Mu Tuhan, akan bangkit Bapa Tuhan, kerohanian mereka Tuhan mulai membara Bapa Tuhan, menjadi berkat bagi negara mereka Tuhan, malah menjadi berkat di luar daripada negara mereka. Dan apabila Engkau memanggil mereka Bapa Tuhan, Engkau memperlengkapi mereka Tuhan dalam setiap aspek dalam kehidupan mereka, agar mereka terus menjadi berkat yang luar biasa di mana saja mereka pergi Bapa Tuhan. Tuhan, pada mereka yang fokus dengan pekerjaan-pekerjaan sekuler mereka Bapa Tuhan, Engkau akan memanggil Bapa Tuhan untuk yang bersedia untuk menjadi pelayan-pelayan-Mu Bapa Tuhan. Tuhan, begitu juga Tuhan, kami memohon Bapa Tuhan belas kasihan atas negara ini Bapa Tuhan, dan juga perlindungan sepenuhnya buat Tuhan daripada COVID-19, agar mereka juga Tuhan yang terjejas terus dipelihara Bapa Tuhan, dan juga yang tidak terjejas dilindungi Bapa Tuhan sepanjang masa ini Bapa Tuhan. Terima kasih Yesus, terima kasih Bapa Tuhan. Semua ini Bapa Tuhan, mengucap syukur dan berdoa hanya di dalam nama-Mu Yesus Kristus. Amin. Shalom dan selamat datang sekali lagi saya ucapkan bagi saudara dan saudari yang mengikuti ibadah raya online Gereja Bahasa di UMC. Dan kepada Anda yang baru sahaja mengikuti kami pada hari ini, saya ucapkan selamat datang, dan Anda boleh letakkan thumbs up di ruangan komen, dan para pelayan gereja akan mengalu-alukan kedatangan Anda. Sekiranya Anda belum ada lagi gereja untuk diikuti, Anda boleh ikuti ibadah raya online kami pada setiap hari Ahad. Dan sekarang tiba masanya untuk uang persembahan kita. Dan saudara-saudari, saya mengajak kita untuk memberi dengan hati yang ikhlas dan terbuka. Dan Anda boleh melakukan transaksi Anda melalui akun yang tertera pada skrin Anda. Dan sebelum itu, saya mengajak kita untuk berdoa, dan saya akan pimpin kita di dalam doa. Terima kasih Yesus, terima kasih Bapa, kami ucapkan dan bersyukur di atas segala yang kami dapat Bapa Tuhan. Segala keperluan kami ya Tuhan, hari demi hari, minggu demi minggu, bulan demi bulan ya Tuhan, sehinggalah ke hujung tahun ini Bapa Tuhan, Engkau memenuhi dan Engkau menjaga kami ya Tuhan dengan setia. Dan pada saat ini Bapa Tuhan, saya berdoa Tuhan, uang persembahan yang bakal kami berikan Bapa Tuhan, biarlah ini ya Tuhan menjadi berkat ya Tuhan di dalam kerajaan-Mu Bapa Tuhan, menjadi berkat bagi orang yang memerlukan ya Tuhan, malah mengembangkan lagi Bapa Tuhan, memperluaskan lagi ya Tuhan kerajaan-Mu di seluruh tempat Bapa Tuhan. Terima kasih Bapa, terima kasih Yesus, semua ini kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Yeah, this Christmas so boring. Hey bro, Hey, Red, lo tau kan 18 Desember ni, Youth DMCBM mengadakan Crazy Christmas Party? Christmas party? Bukankah tidak boleh berkumpul? Bro, relax, kita akan mengadakan Christmas Party melalui Zoom meeting. Kita juga akan beramai-ramai makan di depan screen. Wah, bestnya. Tapi makan saja kah? Tidaklah bro, kita juga ada worship, games dan juga short sharing. Dan jangan lupa bawa kawan-kawan kamu ah. Untuk info selanjutnya, jangan lupa untuk cek sosial media kami Di Christgen, Facebook dan Instagram. Save the date And see you there.
Shalom jemaat Tuhan yang dikasihi dimanapun kita berada pada saat ini. Saya harap kita semua dalam keadaan yang sehat dan penuh dengan sukacita. Dengan itu mari kita berdoa sebelum kita merenungkan firman Tuhan yang akan saya sampaikan pada hari ini. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, kami bersyukur pada hari ini untuk kesempatan hidup yang telah Engkau berikan kepada kami. Meskipun banyak cabaran yang kami lalui dalam minggu ini Tuhan, kami bersyukur untuk firman Tuhan yang akan kami dengar pada hari ini. Biarlah lewat daripada firman Tuhan ini akan menguatkan setiap pribadi kami dan akan memberi kami inspirasi yang baru untuk terus tetap kuat di dalam Engkau. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus yang perkasa kami bersyukur dan berdoa. Amin. Baiklah jemaat Tuhan yang saya kasihi, pada hari ini firman Tuhan yang akan saya sampaikan adalah mengenai berkat atas generasi. Teks firman Tuhan yang saya ambil adalah dari Lukas 2 ayat 11. Firman Tuhan berkata, "Hari ini telah lahir bagimu Juru Selamat, yaitu Kristus Tuhan di kota Daud." Saudara-saudara yang saya kasihi, apakah image yang datang ke dalam fikiran Anda apabila Anda mendengarkan tentang perkataan Juru Selamat? Bagi saya secara pribadi, ketika kami belum lagi mengenal Tuhan Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kami, bagi saya suku orang asli, suku Semai, kami biasanya kalau kami lahir, bayi-bayi yang baru lahir, kami akan diserahkan kepada roh-roh nenek moyang. Jadi Tok Bomo akan panggil roh-roh nenek moyang yang dahulu yang telah mati, dan orang tua kami akan pergi ke kubur, Bomo itu akan pergi ke kubur untuk memohon daripada roh tersebut untuk melindungi bayi tersebut yang telah baru lahir itu, memberi keselamatan kepada dia, melindungi dia sehingga dia dewasa. Jadi demikian juga dengan pribadi saya, ketika itu juga dilakukan sedemikian sehingga usia saya sehingga 12 tahun masih mengamalkan upacara tersebut. Tetapi apabila saya mengenal Kristus Yesus secara pribadi,
dialah yang menjadi juru selamat bagi saya secara pribadi. Juru selamat dunia yang ingin saya sampaikan pada hari ini yaitu Kristus Yesus Tuhan kita. Baiklah, sebelum kita meneruskan untuk poin seterusnya, saya akan membawa kita untuk melihat sedikit latar belakang daripada teks firman Tuhan ini, yaitu di mana di dalam Lukas 1 di mana malaikat melawat Maria, dan yang seterusnya adalah Yusuf mendapat mimpi, Lukas yang kedua pemberitahuan tentang kelahiran Yesus, dan seterusnya Matius 2 lawatan orang bijaksana Raja Herodes yang pembunuh. Hari ini telah lahir bagimu juru selamat, yaitu Kristus Tuhan di kota Daud. Hari ini message yang ingin saya sampaikan adalah di dalam Lukas 2 ayat 11. Juru selamat di kota Daud. Juru selamat, apakah berkat yang juru selamat anugerahkan kepada kita? Berkat yang dianugerahkan kepada kita adalah jaminan keselamatan dan hidup kekal selama-lamanya. Poin yang pertama yang ingin saya sampaikan adalah kelahiran juru selamat memberi berkat keselamatan. Di mana juru selamat yang saya maksudkan di sini adalah Yesus Kristus yang telah membebaskan kita dari dosa, kekuasaan iblis, ketakutan, kematian, dan juga hukuman atas pelanggaran dosa-dosa yang telah kita lakukan. Dan juru selamat itu adalah Kristus Tuhan. Ia telah diurapi sebagai Mesias yang datang dari Allah dan Tuhan yang memerintah umatnya. Ia akan melahirkan anak laki-laki dan engkau menamakan dia Yesus, kerana dialah yang akan menyelamatkan umatnya dari dosa mereka. Di dalam Matius 1 ayat 21. Dan kehadiran juru selamat adalah bukan untuk menghakimi dunia, tetapi untuk menyelamatkan dunia. Di dalam Yohanes 3 ayat 16 dan juga 17 berkata, sebab Allah mengutus anaknya ke dalam dunia bukan untuk menghakimi dunia, melainkan untuk menyelamatkannya oleh Dia. Saudara-saudari yang saya kasihi, ada pernah satu ketika dahulu ada seorang pemudi. Ini adalah kisah reality yang pernah terjadi, dan juga saya ketika itu ada di tempat itu, di mana seorang pemudi ini dia berkeras hati untuk keluar bekerja di bandar. Dengan berhati ibu bapanya mengizinkan pemudi ini untuk pergi bekerja di bandar tersebut, di mana abang kepada pemudi ini juga berada di bandar tersebut. Di tengah kesibukan bandar yang besar itu, pemudi ini dia hanya baru saja keluar dari kampung dan ingin merasakan keseronokan hidup yang ada di bandar itu. Dan ketika itu, pemudi ini memulakan pekerjaannya sebagai cashier. Pada suatu hari datanglah seorang lelaki dan berkata kepada pemudi ini, "Hai, bolehkah saya berkenalan?" Begitu saja dan berlalu. Dan keesokan harinya, pemuda tersebut juga datang sekali lagi dan berkata kepada pemudi ini, "Bolehkah saya minta nombor telefon kamu?" Dan mulai dari situ, pemudi ini pun secara diam-diam tanpa pengetahuan abang dia tersebut, dia juga memberikan nombor teleponnya dan mulai ber-WhatsApp. Dan ketika mereka WhatsApp dan seterusnya, pemuda ini katakan ingin berjumpa dengan dia, ingin belanja makan dan sebagainya. Dan apabila itu sudah proses itu sudah berlalu, dan akhirnya pemuda ini juga mengajak pemudi ini untuk bertemu dengannya di suatu malam. Dan ketika itu, tanpa pemudi ini berfikir, dia pun berkata, "Iya, kita boleh bertemu," tanpa pengetahuan abangnya juga. Dan ketika itu,
pemudi ini tanpa dia sedari rupanya lelaki yang dia kawan adalah merupakan seorang penagih dadah. Dan apabila pada malam itulah pemudi ini tahu yang bahawa lelaki ini adalah seorang penagih dadah. Dan ketika itu lelaki ini membawa pemudi ini ke satu lorong di mana tempat biasanya lelaki ini akan tidur dan juga mengambil dadah. Dan ketika itu pemudi ini dikerumi oleh kawan-kawan pemuda tersebut sehingga pemudi ini tidak dapat berbuat apa-apa. Sehingga ketika itu abangnya mencari pemudi tersebut ke kedai yang tempat dia bekerja, tidak ada, dan semua orang berkata, adik kamu telah pulang. Dan ketika itu abang dia pun sudah menjadi panik dan membuat laporan polis. Dan polis juga mencari membuat rondaan, mengesan di manakah adik beliau berada. Rupa-rupanya adik beliau berada di kawasan penagih dadah itu, badannya penuh dengan tatu. Dan ketika itulah pihak hospital ambil dan membawanya untuk dalam proses pemulihan. Dan ketika itu pemudi ini sangat menyesal, di mana abang dia pernah berkata dahulu, apabila berada di bandar kita harus pergi ke gereja. Kerana kesibukan pekerjaan, pemudi ini, adik dia ini selalu memberi alasan kepada abangnya. Dia berkata, saya tak ada masa untuk pergi ke gereja, saya tak ada masa untuk aktiviti gereja oleh kerana pekerjaan saya. Dan juga dia berkata bahawa kan kita ada ibu bapa kita yang setia kepada Tuhan di kampung. Mereka selalu mendoakan kita. Mereka selalu menyerahkan kita kepada Tuhan. Jadi buat apa kita nak takut apabila kita berada di bandar ini untuk bekerja. Apabila dia berada di hospital itu, dia mulai memikirkan perkataan-perkataan yang pernah dia ucapkan kepada abang dia. Dan di situ dia sangat menyesal. Inilah yang saya ingin katakan di dalam Yesaya 29:13 ini, di mana firman Tuhan berkata, dan Tuhan telah berfirman, oleh kerana bangsa ini datang mendekat dengan mulutnya dan memuliakan aku dengan bibirnya, padahal hatinya menjauh daripadaku dan ibadahnya kepadaku hanyalah perintah manusia yang dihafalkan. Jadi saudara-saudari yang saya kasihi, janganlah kita mensia-siakan berkat keselamatan yang Tuhan telah anugerahkan, yang dari mana kita telah diberkati. Mungkin dari sejak kecil kita telah menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, tetapi apabila kita sudah dewasa, apabila kita telah diberkati oleh Tuhan, kita mulai meninggalkan semua itu dan kita akan menjadi seperti pemudi tadi. Dan hal yang kedua yang ingin saya kongsikan adalah keselamatan diberikan bagi semua umat manusia. Keselamatan diberikan bagi semua umat manusia, bukan satu manusia saja, bukan satu bangsa saja, tetapi untuk semua manusia yang ada di dunia ini. Di dalam Lukas 2 ayat 11, hari ini telah lahir bagimu Juru Selamat, yaitu Kristus Tuhan di kota Daud. Keselamatan yang diberikan dari Allah yaitu untuk semua manusia di dunia ini, untuk semua pribadi kita yang ada di dunia ini. Dan juga apakah kita sedar dengan berkat keselamatan yang telah Yesus berikan kepada kita sebagai orang yang percaya kepadanya? Ataupun kita masih digenggam dengan pelbagai persoalan ataupun gangguan yang remeh saja di dalam kehidupan kita? Kadangkala kadangkala kita keliru dengan kehidupan kita hari demi hari. Dan juga ingatlah saudara, kita telah dibenarkan kerana iman. Jangan sia-siakan berkat tersebut di dalam kehidupan kita. Hargai itu seperti yang saya katakan tadi, keselamatan itu diberikan adalah untuk semua manusia yang ada di dunia ini. Kerana kasih karunia Allah yang sudah menyelamatkan semua manusia sudah nyata di dalam Titus 2 ayat 11. Persoalannya, siapakah yang akan menyampaikan berita dan berkat keselamatan ini kepada orang-orang di sekeliling kita? Keluarga kita,
sahabat kita, dan juga saudara mara kita yang lain. Siapakah yang akan menyampaikan? Kitalah sebagai generasi-generasi warisan Allah yang telah diberkati oleh Tuhan untuk melaksanakan tugas tersebut. Tugas tersebut bukan hanya terletak kepada pemimpin gereja, bukan terletak kepada ibu bapa kita yang sudah lama percaya kepada Tuhan, kepada orang tua kita yang di kampung, ataupun nenek kita yang sudah lama percaya kepada Tuhan, tetapi ia terletak kepada setiap pribadi kita. Jadi mari kita bersama-sama untuk melaksanakan tugas ini dimanapun kita berada, apapun pekerjaan yang kita lakukan. Kita harus menjadi generasi yang diberkati oleh Tuhan, menjadi berkat bagi orang-orang di sekeliling kita. Maka dengan itu mereka akan mengenali siapakah juru selamat yang kita ada di dalam pribadi kita selama ini. Dan juga Yesus berkata di dalam Yohanes 15 ayat 5, Akulah pokok anggur dan kamulah ranting-rantingnya. Barang siapa tinggal di dalam aku dan aku di dalam dia, ia berbuah banyak. Sebab di luar aku, kamu tidak dapat berbuat apa-apa. Firman Tuhan ini sangat jelas, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang saya kasihi, di mana firman Tuhan berkata, jika kita hidup di luar Tuhan Yesus, kita tidak dapat berbuat apa-apa. Meskipun saudara-saudari dan Bapak Ibu yang saya kasihi pada hari ini, kita tahu dunia kita pada hari ini digoncangkan dengan coronavirus dan juga pelbagai situasi lain yang berlaku akibat daripada coronavirus ini. Tetapi saudara, lewat daripada rintangan, cabaran hidup dan juga penindasan yang berlaku di dalam kehidupan kita secara pribadi, biarlah itu yang akan menguatkan setiap pribadi kita. Dan ingatlah saudara bahwa Tuhan memberkati kita dengan jaminan keselamatan dan berkat di dalam kehidupan kita sebagai orang-orang yang telah dimerdekakan. Kuasa salib Tuhan, Yesus, Anak Allah yang Maha Tinggi dan berkuasa. Ada sebuah lagu mengatakan, walau waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau tak semudah yang dimengerti, melalui cabaran, godaan, cobaan, rintangan, dengan tetap percaya waktu Tuhan adalah waktu yang terbaik. Akhir kata daripada saya di dalam Matius 11 ayat 28 berkata, Marilah kepadaku semua orang yang letih lesu dan berbeban berat, Aku akan memberikan kelegaan kepadamu. Seperti yang saya katakan tadi, saya percaya setiap pribadi kita mesti kita mengeluh dengan situasi hidup yang kita alami pada hari ini. Mungkin masalah pribadi, masalah keluarga besar kita. Tetapi ingatlah saudara bahwa di dalam Matius 11 ini berkata, datanglah kepada Tuhan, datang pada Yesus. Dan juga berkat atas generasi adalah generasi yang hidup takut akan Tuhan dan akan menghasilkan generasi yang berbahagia dan diberkati oleh Tuhan. Amin. Mari kita berdoa, dan bagi sesiapa yang ingin menerima Tuhan sebagai Juru Selamat secara pribadi, yang belum menerima Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat secara pribadi, boleh berikan komen di bawah ataupun hubungi terus pihak admin, dan juga tinggalkan komen ataupun message di bawah supaya para pemimpin kita boleh menghubungi anda. Mari kita berdoa, dan saya minta kita meletakkan tangan kita di dalam hati kita, dan saya akan berdoa untuk bagi sesiapa yang ingin menerima Tuhan Yesus sebagai Juru Selamat secara pribadi. Tuhan, saat ini saya berdoa bagi setiap pribadi yang telah mendengarkan firman Tuhan ini dan yang ingin menerima Engkau sebagai Juru Selamat mereka secara pribadi. Saya menyerahkan mereka dalam tangan-Mu yang berkuasa. Tuhan, Engkau gerakkan hati mereka pada saat ini untuk menerima Engkau sebagai Tuhan dan Juru Selamat, dan menjadikan Engkau sebagai Juru Selamat mereka yang sesungguhnya.
Terima kasih untuk firman Tuhan ini Tuhan, dan berkati bagi jemaat lain yang telah mendengarkan firman ini, dan biarlah lewat daripada firman ini Tuhan akan memberikan mereka inspirasi yang baru untuk melihat kembali keselamatan yang telah Engkau berikan di dalam pribadi mereka. Ini doa kami, dalam nama Yesus kami bersyukur dan berdoa. Amin. Jemaat Tuhan yang saya kasihi, kita sudah sampai di penghujung acara ibadah kita pada hari ini. Dimanapun Anda berada saat ini, angkatlah kedua belah tanganmu dan terima doa berkat ini. Tuhan Yesus memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadap wajah-Nya kepadamu dan memberikan engkau damai sejahtera. Di dalam nama Tuhan Yesus kami bersyukur dan berdoa. Amin. Shalom. Ketika ku datang di hadapanmu, membawa segala remuk hatiku, kau hampiriku dengan kasih dan segala cintamu. Yesus, kaulah penolongku. Ketika badai hidup menerpaku, ku datang sujud hanya menyembahmu. Kau memanggilku dan ku jawab, ya Aba Bapakku. Yesus, kaulah kekuatanku. Yesus, kaulah kekuatan.